Kay mana ɲa gedu arno kisi jahannaba gedu ɲogonu mare. Ke duna nde hadamarenme marasa. Maka guma buwenti. تبا لطالب دنيا انثنى إليه صبابا ولو درى لكفاه مما يقول صبابا. A ti hadamarenme ŋa ni tu, ke duna be ga hadamarenme neni. A ga ti nan ta kalla. An wi honne to an windi. Ke ɲa, ke ɲa, ke ɲa. A ti wallahi an ga ni tu nanti. Na hanta ke duna i de, ho ɲa ŋa sana duna bire noxondi. Xamana na, xamana ŋa ni na, a gana nore ɲilla. Ko xati kutu be ga to ko nore ni da, a ti ke ɲa ŋa sana duna bire ni mare be. Kan bire ni hadamarenme ŋa nta tunda, a ga tunu nanti na hanta ke suwa. An ke ŋa daga ta marenme mungu an ke ŋa. An ke be giri ke tampiye ɲa. An giri ke girnan xenne suya. Ko tabe an ke ŋa karata an kitten bugu hoho. To ke be ge ɲa ŋa ken toxo daga. Seren ta kan toxon kono. Ke ɲa na ŋa na kiɲe debu xoro ko i ga hurun coxondini moro ko kebe. Kawa hinge be ɲa no ŋa de. Hadamarenme ɲa ke ala hala de. A ga glace ni. I ga hutuni i ga bagandini maren. Ya soxo. Ya ala hala ŋa hadamarenme sujudi. Ani me anda ni coxo ira mullo ndi ka kota go ya ngani sere tana le ni baganda. Irame be ga linga ɲimme da iri ke ni irame baganda. Ina irame rondanga a su ga iram bane ke ولقد جئتمونا فرادى. Hadamarenmu xaro i bana bane ko gara ka taga mo. Marenme ke irame alhala ni kamo i gan citini. Nan kannen citi, nan tanun citi, nan naxanen citi. O meno an daga me kini Allah i bana bane, bane, bane. Nan coxondi xabura laxen ŋa maren. Ke xabura ni kammu. Unta ti nona dinkondi de. Ini lahadu ɲa deberu. Kullen bucinne. An ga saxan kara banen kamma. Wallahi xabura ŋo si hadamaren mundanga wajundirai. كنت نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها فإنها تذكركم الآخرة. Baren ti ɲigeri, o kaba nan ton daga, o maxa daga xaburan jira, aw dagi ziyara. A ta wa hadamaren men cimmandini. O hadamaren men taxa sindini. A ga na da ku xabura no ya. Toxo gumu meni meni no ŋa, i ga saxa no ŋa ma. Naburu gumu meni meni no ŋa, i ga saxa no ŋa. Tuwanu meni meni no ŋa, i ga saxa no ŋa. Wallahi, kota go amare me go, a daga na sigan xaburan kamma, haran ta tu nan ta ɲa hay. I ga nan citin dando xabura ke di. Mare ma la hala ko te ɲande. On tu hanu ɲa ro ken xaburan le me hay. Na dore koti. Hari ya ngene buto bucinde yogo na ti xamo boten payde. Anni hanke kita timinde. Anni hanke kita minde. An pimene kam moxo. Ke alhala an ga na sogo ke di maremu. I geri kummen, i geri an bulu. I geri dore jankan kamma. An cara tinti tinte ya. An no serebe na galle ngen dina nda so. Sara bane takitene serebe ga tini nga toko. Do karsa ke xabura di mare. Ken cara bane takitene. A su ni halle ko inanga. Ira no meni toxo. Ira nda gollu ɲa toxo. Serebe ga ma golli sire ɲa ken kotana. Meni nan maxa. An meni kono. Maremu xabura kado kallen ŋo se hadamaren men da wa. O ga tini laxara kota ho, ho xirene ti me ay. Ken joppene gelle xaburo ɲa yi. O soxo moxonu ko hayi. Xaburo soxo moxonu bay. An ta sere su ŋa la nan ta jonko ni sere. Ken ŋureni ya ho, likeya ni me maxa lenki. I no su halla ko ni me ya mare. I nan ken coxondi kebe gan palle. An ke ɲaxente, an xa ke kebe, kebe xa ga kerina ŋa xa yaxentan. O su di golli suru ɲa maxa ke kota i mare. Ken bire o ga na ke kasigindi ka be ga heti dume kaŋa. O ga ma doren cigindi o kanna kalle ŋa mare. Wallahi be nda ken kasigindi. Ɲaxaliye ɲa ni biran da ŋa na gidi. Kalle ŋa na ɲa o ɲaxali na kamanda ŋa o ta hada ga na kadi. Ka kebe yuru wantengeni. Fare ni ken ɲa ko da alayhi salatu wassalam. Xaburo ke o ga na ŋeri kundu nan ta leruntenni. Sere be ga na golli sire deberi xabura ke yuru we nan da ŋa ma. Faren ti be ga na hobure deberi. A ɲaana ken da ŋa kumme ɲa yi. Jahannaba gedu kummu a ɲaana ke ɲa mare. Bada bada saxe sonu ko ŋa digame be kono. Allah subhanahu wa ta'ala a ri xawancannaxu yogo deberi. Biranme kalle ŋa na hadamaren me ŋa. A geri ŋere nanti golli sire nti kane. A tini meni. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها. Hadamarenme kota ya ga na ri, meleke ya ŋeri siga kamma, ken ɲa ga nta golli sire su yi kane, a ti, xari n dugundi honne sa, na ɲille ma, na likati dunay, na golli kalla, ken ni diga هو قائلها ومن ورائهم برزخ.